J'ai trouvé le combo parfait, les amis, combo parfait pour pêcher toutes sortes de poissons de nos océans avec l'appât Bardi Fishing. Les livraisons sont offertes jusqu'à Noël, profitez-en, c'est incroyable. Vous prenez un petit crabe de sable, tout bêtement, et vous ligaturez les bardes. Et là, c'est le massacre absolu, ça se présente super bien, regardez-moi un peu cette beauté. Même pas besoin de ligaturer, vous attachez simplement, et là c'est un festin. Et le résultat est au rendez-vous, regardez-moi ces petits requinous magnifiques, c'est un poisson splendide. Tout est sur le site Bardi Fishing, le lien est en bio, la livraison est offerte jusqu'à Noël, profitez-en.